Облыста әр екінші ірі және әр үшінші шағын кәсіпорынға әйел адам басшылық етеді. Статистикаға кеңінен тоқталып өтсек, басшы әйелдердің басым көпшілігі білім беру саласында. Мұнда мекемелердің 63%-на жуығына нәзік жандылар жетекшілік етеді. Ал денсаулық сақтау мен халыққа қызмет көрсету нысандарының 43%-ның тізгіні ханымдардың қолында. Қаржы және сақтандыру қызметіне келетін болсақ, бұл үлес 42%-дан асады. Сондай-ақ өнер, ойын-сауық секторларының 41%-на әйелдер жетекшілік етеді екен.